Inilah sebuah mimpi. Mirip ngejadi ané ngelah sebuah mimpi. Nyamuné luung melah suba mémé. Tuh ada surat di tengah. Beli Lastio. Beli Lastio. Beli. Beli Lastio. Tan sida titiang naanang tresna tekéning ragan beli. Mawasta lemah peteng titiang ngati-ngati beli. Dumadak dumadi tresnan iraga raga kantos mati, Beli. Punya ngeling, punya jadi. Berarti ini mau ngeling. Adi, adi, adi. Marasa tak beliné, Adi. Mara maca surat adiné buka kéné, Adi. Sing madaya ban beli. Dong adi mamudi ngajak Beli Lastio. Adi, dong adi, adi. Marasa kangen keneh beliné. Sing madaya ban beli. Dong adi mapikas buka kéné. Mirib dija tunan beliné. Apa ada makrana di buka kéné? Saja mula beli tuna désa. Saja beli wong tani kelem. Nanging sing kéné pawalesné, Adi. Mula beli tuna di goba, tuna masih di arta. Adi, duh, Adi, Adi. Bangsa kakak. Marasa nirguna beli hidup. Nirguna bangsa. Adi. Eh, cai Lastio! Dong kéné apa wales cainé? Sing madaya menuake. Nggih. Tiang namoni deh. Rumasa iraga suba rumakat. Manyama dini. Dong las beli buka kéto, Bogita. Dong las beli buka kéto. Adi. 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 Yén mamoné té. Kapitresnan beliné kapining adi. Inget adi. Dugas iraga matemu ring tetamanan. Dong kéné pawalesan adi. Yén buka kéné tingkah cainé, waké tusing jerih, waké tusing jerih. Ados, waké Lastya, ados. Napi niki? Awak kekelin, kekelin, awak wénten napi, napi? Apa boya nantosang dini, Beli? Apa boya nantos dini? Punapi niki? Tusing ada artiné apa dini? Yo, i Beli Lastya, suba las mupukin waké. Yo, i adi nugati, ané tresnain titiang. Masih suba mupukin waké, Beli. Apa boya nantosang? Men, kayun makelid punapi mangkin, énten nak dumun. Lan mapamit ring Déwa Agung. Duh, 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 lantang ya, duh, duh. Lan main ring munduk tresna, sing tahu, margi, margi makelid titiang. Jalan, Beli. Nénék malu cai Semara Wima. Dadi buka gegéson ka jalan cai né. Nak kéngkén unduk Nénék Semara Wima. Tapi nawa titiang Gusti. Titiang jaga yadaken ring ajeng Ida Dwaku. Ya, mungkin itu gak, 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 bila salah, kena jadi. Ya, saya janji. Nawa-nawa titiang Ratu Dwaku Lingsir, puniki sinalih tunggil punggawa ané ratu. Dangkil sami dangkil mawi, wénten papan atur, Lugra, lugra, matur sisir titiang Ratu. Puniki kawéntenanipun Semara Wima, ten sida antuk titiang andeng. Ipun sané mangkin sampun wénten puniki kalungguh kepala. Wan Semara Wima. Wan, wan apa ané banget atur mana jua? Aduh, aduh. Titiang kaka ngajak tapa ni Déwa. Jaga ngeluka mabami, Ratu. Nyawa kan titiang, Ratu. Kadi aturipun. Mula, sedeng becik puniki wénten raris Punggawa Wirasya, sapunika taler Gunawati, mirip mungkin ipun sareng ketiga nangkén. Tapi makawin nang kadi sapunika, duaning ipun makakanten sareng boten. Aku kadu pamané. Ah, Paman Lasya. Inggih, titiang Déwa Agung Lingsir. Kita masih nangani. Inggih, Déwa Agung Lingsir. Eh, apa Paman nawang? Nyaman pamané di Semara Wima. Ada sareng lagi mapamit uli ajeng gelah. Mula kéné sing pakayun ban gelah. Apa ané makrana ya? Nyaman pamané Semara Wima lagi mapamit. Mula Paman nawang. Mapan paman ané sesai ajaka magugugan. Semara Wima. Nawang-nawang titiang matur, Déwa Agung. Titiang nénten ja mapisalah kapining ipun Semara Wima. Mapamit ring ajeng Palungguh Cokor Déwa buka manis. Kémaon ipun uning kawéntenan titiang sareng Adi Nogati sampun mawastu pagelaran, sampun mikat kabeh wastan. Minab kadi rasa ipun taler mabudi sareng Nogati. Punika yén ipun titiang ampun, ampun, ampun. Sampun raris kemanah, ya, sampun. Sapunika taler, sapunika sampun pakayuné, antuk ilmu, titiang nénten mapisalah taler sareng ipun Semara Wima. Duaning ipun sareng kalih mabudi ring ipun iki. Tuah punduk kéné, ané makrana. Nyaman pamané Semara Wima lagi mapamit uli ajeng gelah. Patut Panguntung makelonné paman ngayah dini ngiring gelah. Mudah sing uli pidan paman atur. Mapidaweg matur titiang Déwa Agung Lingsir. Sané mawinan wantah calon manah titiang matur ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Rakyat kéto ya, gelah sing jelas salah. Tekening ya, nyaman pamané lagi pamané nulis ya. Pamekasné paman Semara Wima. Cepok gelah lakar matakon kén paman. Saja kenapa pamané lakar matakon puni-puni. Ratu Agung, sampun sudah manah. Jaga manusa mapamit ring ajeng Cokor Déwa. Mawali mrika ka Désa Manasa, ngrereh rerapan titiang Déwa Agung. Ah, ya kéto, Paman. Lah, sing lakar ada apa, Paman? Paman Semara Wima. Nang mai pakai gelah. Kéto masih paman, ajak ngelola hutan. Ayo ring gelah. Di mana dani, kena katiban paman ngayah dini ngiring gelah. Jani, lah sing lakar megang paman ngiring gelah. Sakéwala kéné. Disubané paman tepuk di Manasa. Paman ané titahang lah, bakal nyaga kemenangan. Boleh kéngkén depan paman nyaga. Apang luung pajalan yén di sini. Disubané luung toyan singa. Nah, singa sida ngemetangin panjak. Tur, prasida dadi ungguaning tirta amerta. Bapak Ibu undangan dan hadirin yang berbahagia, di tengah-tengah kita telah hadir Yang Terhormat Ibu Putri Lestari. Bapak Ibu undangan dan hadirin yang berbahagia.